Кына Роза апай. Қайда жүрсіз, не істеп жатсыз, не себебі? Салат жасап жатырмыз. Құдалар күтіп жатырмыз. Айкөш қызымызды күтіп жатырмыз. Да, қыздарики. Сюда, Роза апай. Сөйлеңла, қыздарики. Қошына сөзләң. Подружка де. Ладно, это делайте. Эльмира хан. Ну, кац. Как всегда, я жую. Dadamın böyle yapmaktı mı? Kivat kadar. Как вы? Как вы? Нормально. Отлично. Все хорошо. Все хорошо. Сапог. Олег, помидор. Наталья Колобок. О, Зикен келді мана. Ау, İslam'da. Ya. Она мне налил траву, надо купить мотор. Эй, салфетки не забудьте. Дим? Дим? Потом келін балаға көрсетеміз. Я Дим? Kaçta şu burada? С ним хуйнула, то же самое же. Перевернули салфетку. Стаканlar kaydı ne? Как перевернули? Красный с белым, белый с красным. Просто салфетки светлые. Стакан так соберем, ложка, вилка. Фүн. Гальс, да? Готовы, да? Встречать. Вы должны выбрать. Мы ничего не должны, мы сами худалар. Мы никому ничего не должны. Укуди кызды беріп атырмыз сендерге. Я Мадинаны. свою дочку отдаю. Укуди кызды беріп атырмыз. Madina'nı verip oturmuş. Aykoş da. Bu kişi de kuda bakıyor. Biz Madina'nın nesine mi kudiyi verip oturmuş. Bu kişi de kuda bakıyor. Ya свою дочку отдаю. Так, сразу договоримся. Делимся пополам. Деньги вам. Все ценное отдавайте нам. Kudalardan А то нас мужья домой не пустят. Нет, с деньгами вас пустят, но с водкой, возможно, не пустят. Лучше водку не дают. Ладно, деньги вы собой. Сани? А? Сани?
Отойди с дороги. Ты же замерзнешь. Не рано вы все вылезли. Bir maşını koymak. Ауди тоже ихний. Вот это 3 машина ихние. Вот центральная, главная машина келді ғой. Газель машина işte. Tüt. Koymadı mı? Koy dikkat koyunca. Yani kaldı şeyden. Болды. Нормально. Эй, не отпускай. Не отпускай, ты что? Держишь. А где самая кушина? Там сейчас. Есть она там. Дядя Эдик, здравствуйте. Алейкум ассалам. Алейкум ассалам. Келіңла. Кел, Соня, идем. Беркіңла баяққа, келіңла баяққа. Құдағилар. Давайте, қызла, пошустрее. Обмен товарами. Мұздап кеттіңла. Лейла. Я знаю, ничего. Где еще ребенок? Вон мальчик еще один. Большой мальчик. Я ребенок. Дети. Ага. Арген. Проходите. Лейла, чашалар, Лейла, қызлар. Только 5 минут с возвратом. А, поднос надо. Да, 5 минут с возвратом. Проходите. Келіңла. Заходите. Чола, крыла, давай, чола, мана, чола. Келіңла, проходите. Чашу. Чашу.
Аккуратненько. Вам простительно, проверила. Так, аккуратно. Сейчас мям кровалай. Ассаламу алейкум. Сейчас. Ступеньки аккуратно. Еще одна Assalomu alaykum. Ayak sağ koydum. Assalomu alaykum. Oy, yaxshi o'tiribsizlar. Qo'ldan choy uzimiz. Давай. Qo'lni oyoqda uyda qo'l chaqiradi. Sapan yishida bo'laman. Assalom, kelinglar. Sizlar kirib ketinglar. Cho'ng sizlar bo'lsizlar. Yanchig'im yo'q. Madina? Baba, все здесь. Сейчас. Здесь, сейчас. Один порядке. Я буду. Вот, да? Вот, Madina. Один контроль. Assalomu alaykum kuygani. Ulaylar bo'lsin. Kim to'y qilmadi bu готовится. Давайте. Тебя туда кровать. Все? Не, мы же здесь живем. Чем будем проходить? Нет, туда. Проходите все туда. Ну, потом попозже. 5 минут попозже, да. Ага. День дома, да, можем в одной Ну, проходите. Крыла. Ой, пойдем туда. А что ладно, кем военный? Men boyda qo'yaylik. Давайте краяшек. Hazır akam boşsun, akam kırsın akam. Akakal kırmak tuttu. Keyin ayaga kirganda keyin. Pichinglar. Turaverin. Aptida to'ymaydi ular, потом ayaga kirganda ko'rdi.
Самый красивый. Келіңла, келіңла. Келіңла. Ассаламу алейкум. Өміріңна ұзақ болсын, бақытты балжақы болып, өніп өсіңлаға мен. Амин, Аллах акбар. Давайте вот так я вас поцелую. Ударят болсын. Айко потом наверх идите, потом с вами. Давайте, с родителями попозже будете. Пока наверх шла. Мама шарова топит. Харадам. А, он покойно. Ona kırmayla bak geliyor. Алик, давай ты. Мархаб, где? А, давай ты. Аркен, посмотри. Вот, Аркен, давайте. Давай, Аркен, суждалайся. Абдыжанма yok da білin. Тоқтап тұрма, қызыңлан той болды. Тарикамен, я толком никого не знаю, а то... Алик, давай. Çünkü bir hoş hapin. Ben üzerine sözler vereyim. Kızım geliş gerek sana şkolda. Assalamu alaikum, hürmetli kızlar. Hadi Mevla'dan bizimle olsun. Ballarımız bakışık olsun. Hoş geldinizler. Endi aldıraş болып ketdi yaman. Şuna kusmayın deydi. Kudayım ballarının bəxtini berip, ömürünü sağ kılıp, dinini taz kılıp, bizге только qoşanlığını görüp, qoşanlıq bəxtsan beşida, oturuşqanlar есі өтсін. Endi biz tərəftin болғанда, mən mayaqtın başlap kelek. Bu otağın çoğ apаңla, meniki qıynapamnınki sыңылсы. Mana gülmeden. Mən ақылсыз tanıştırmadı kit қалмай. Мұны қишіді otağın, apamның жан доstu, мұны қошна. Жан қошнысы Сарадан. Endi bu yoqqa kelsak, meni yolg'iz dunyoda bir tal qiyin singlim bor deydi. 2 yil bo'ldi qaytib qoldi Shahmon yo'lchi. Bu yoq kuyovul bo'ldi Madinatiningki. Baxtiyorning bosasi. Baydisi Baxtiyorning baydisi bo'ldi bu yoq. Bu yoq bizning bolalarninki dadusi bu yoq bo'ldi. Mening bolalarning dadusi. Endi mayagini nima qilar? Bu qizim mening qizim, 4-qizim. Bu mening o'g'lim, bir tal o'g'lim meniki. Bu yoq Madinaninki aksining ayoli kelin bo'ldi. Bu yoqni Madinaning aksining ayoli kelin bo'ldi. Ayada ham bir kechkisi bor, ayada ham kelin bola 10 bola. Bular 10 bola. Önüp üzgen bola. Endi hemen atla ketmek. Bunu yanki malum kızımның yoldaşı Alımcan bo'ldi. İkinci o'g'lim meniki. Bu yoq yanki bir tal qiyin singlimninki, bir tal qizim. İki o'g'il bor, ular o'ylik o'chog'i bo'ldi. Uch o'g'il, qaridan 3 o'g'il, bir qiz. Yaxshi, shukr. Mayak mening 3-qizim Roza yo'ldashi Kamidi. Роза Швея, это просто Мария. Бияк менің кәнжі қызымның yoldaşı, кәнжі күйоғлым. Бияк. Әнді мұны yol başçı, köş başçı менің тұнжы қызым. Бияқның yoldaşı қыны. Барқат әйеді отырды, зата татты, яман татты. Әнді мен мұшы өйніңке, чоң келіні болымен, біз ішкілер. Оғылдың ішке бұла қыз қайты шуып кәтті. Hazır Baxtiyor bilen Abdülden abış çıkısı kaldı bana. Şu apa gitti. Eşemnin dadısı. Da. O bilmedi yani. Ayam Madina. Siz kivatla konuştur bana. Abisi. Bana işkisi. Hoş geldin. Hoş geldin.
Мына яна Мадинаның сіңлісі, Ямбыр сіңлісі. Маяқ яңгісі мана. Серік деген баланың Нұржамал. Мына Гүлмира, Елмира деген бала яна. Бұла 10 бала. Қыз оғыз боп 10. Очень приятно. Ассаламу алейкум. Arkadaşlar, ilgileri, bugün sizlerin aldığınlar kip kaptığımız 2 yaş birbirsin tepip koşuluktu. Şu koşalıktan yayılgan destekmanlar kip oturumuz. Endi ruxsat sana men tılımın yetkince biz taraftan kelgende ben tonuşturup etey. Birinciden Ayşem kızımızın kıynatısının ata-analары boldu. Nariman akam, çok budanlaşakta, Tamara'dan. Yaxşı, rahmet. Mamsı boldu değil mi? Tamara'dan insi son rakam, son rakamlar hepsi. Tamara'dan kışı da. Güzel adam приятно. Benim sınıfım. Yaxşı. Ayşem'nin kıyın apısının en çoğun adımız bizimki. Meni kıyın adam buldu. Gülbostan. Onun keyin adımız Gülbahram. Yaxşı. Onun keyin şu bizning sizlar qudib bo'layotgan Gulnarniki aksi alınca takiraka keçib yatan yap berishakni. Извините, пожалуйста. Keçmesin. Bizning yaxninkini eng cho'ng akamiz bo'ldi mana. Takiraka yaxniki repetitsiya deyman mana chatda. Keçib yatan. Я раз тоже волнуюсь. Хорошо, еще раз. Яқ бана Gulnarның aksi bo'ldi, Ruslan. Яқта rafiqasi Хадича. Endi bizning cho'ng hadimizningki qizi Luiza, yo'lchisi Shuhrat. Yani bir yenimizga kelmay qoldik. Ayoli bilan Lebi qotdi u. Ahmetcan deb yana yenimiz bor. Cho'ng, nima Gulbostandan keyin tug'ilgan o'g'il bizning akamiz bo'ldi. Yaxniki qizi bo'shangan ular keladi. Men Alımcanның rafiqasi bo'lmay, Leyla. Biz o'g'il bizmi? Endi xuddi bo'layotgan mana Gulnara. Rasul. Gulnaraniki qiynatda bo'layotgan nima Shamil hukmish kelamdi bizga. Yaxtan mana biz tarafdan kelgan yana Rasul degan. Тоже наши руки, наши глаза. Benimki balsi. Benimki balsi. Qeyrindaşlarının cıq boğunu, ön boğunu şundaq yaxşı. Qandaq yaxşı. Bular o'zlari 3 o'g'il, 3 qiz. 6 baliq. Yaxşı. Yaxshi yagi badi. Ayşem qizinglar, Amin. Amin. Mana bavlari, mamlari qaraydigan bo'lsanglar, o'zinglar aralashganda ko'radigan bo'lsanglar kerak. Cho'ng aplari, cho'ng dadlari. Ishqib ulayim sizlarga aytgandek, yoshlar tutishgan qo'llari mangulik bo'lib, bizni tek qana mushtaq xushalliqqa yeyilgan dasturxonga atrofiga yig'ib o'tasin. To'y olishib, hammamizning salomatligi zo'r bo'lsin. Bizende qiynaqining qaytqiniga 4 oy bo'ldi. Endi 6 oydan keyin qisaqma nim qilatdik uningga bolalarningki vaqti nimga bo'pti deb ma'qul ko'rdik. Cho'nglarni maslahat qildik. Shun bo'pti degandan taqishlarni nim qildik. Qanday qilamiz? Bolalar uchun. Endi oldinglardagi bog'i beqib, kelinglar. Kelinglar, uzoq yo'ldan keldinglar, yo'llar shundoq. Çaylarını içinler, илыңlar. Не стесняйтесь. Чувствуйте себя как дома. Принципом своих покушала. илыңlar. илыңlar. Оу. Çay. Yotımsızlar. илыңlar. Sen otura bir. Можно çıkmışsındaydı. Azap çıkmışsındaydı. Никого не знаю. Salam kırandı keyin görüşündeydi.
Добро пожаловать, Сухраб, в нашу семью. Кто женился? А? А кто женился? Кто женился? Вот же. А? Вы? Вот в красной кофте. Конечно. Любой дайте? Любой кисет. Фиголар берерік сүт. 5 потом да? Бана 5. Ахетлайк, да? Бувайлы. Да, стакан. Вот это ежи надо. Вот момент. Ильяс, кружки возьми. Байқа, я ол түсінікті. Байқа, бір жер түсінікте байқа. Ана, қызымыз. Қазы жежім. Нас вкусно. Больше? Там же? Там нет. Больше нет? Hem sınırsa hem kız değil, hem kelimiz var, kelimiz demeyiniz. Şunuşla hemen var, bekletlerini harcın bilim de kettim o. Yaxşı sözler. Kırakınız hem gelecek, Allah demeyken ilacı yok. Beklet olsun iş küçük. Amin. Yetkiniz kelsin gülmede. Amin. Rahmet. Endi diyaqtın. Çoğun, самый старший. Ага, Нариманака. Да, с бабушкой вместе или Әшін Алива бала. Қолың етем да Алива. Assalomu alaykum. Ben hocam bunda tanıştırıp etken ben bağlarının çoğundan bağlısı olma. Hem de bizim bizde Tayyip'le çoğun ben kalktım etken. Gündemiz gelenden çıkıyor. Birinciden atanıza rahmet etimiz. Biz kızını okutup başta çoğun kılıp hazırkı zamanda insanlar bilsiler kıyınçılığında Medeni İslam okumak ters, kıyın. Vatandaşlar, ben semiyazımızdan ettiğini rahmet edeyim. Rahmet. Kız, baxtlik olsun, zut atlap, bir-birini tanışıp, nem qıpaptı, baxtlik olsun, atansını izzetlep жүрсün. Etip ketken köy oğlunlarında Aqtau degan voyenniy служит qilayotgan armiyada. Hamda o'sha vaqtida ishlab ketgan shaqqa qizinglarni inshaalloh ikmonlarni buni ham tekshiradi. Omon bo'lsin, ota-onalarini izzetlab yursin. Hammaga yo'l ustida bo'lgandan keyin u yoq bu yoqqa voyenniy u yoq bu yoqqa cho'nchiloq men qasib atlab o'tmay mashalada yaxshi bo'lsin, cho'naqli cho'nlarni izzetlab degan. Şu baxt olsun, atamlar ömür olsun. Бабушка. Дедушка. А, ішкі дедушка сөзден декен? Ішкі дедушка. А, хорошо. Tamam sen sözledin. Deme. Ben Şamil'deki dansı oldum. Aramayıp gelinim oldu benimki. Al nevrem oldu. Çıkıp pişkiyaş bekli olsun. Yeni çoğunluğa etketken sözlerken hemsi koşuldu. Ulan o yatısı, 30-40 yaşan o yatısı pütüdü. Samanatla bilet yapıyor. Çıkıp aman için hituvasın. Ağır mısın? Ben başta yaşlıklar buluyorsun şunu için. Bu şapalak şapalak. Bizler de anda açık sulanı uzun sular bu ket kıymaydıgan bu ket. Ballanınki endi kuyog'ullar, qizlar hamsi dünge qarab mağdı. Endi durus yolda mağdı deymiz. Biroq açık sudun endi izalat boqamizda. Ranjimanglar.
Babamı namazgan, ballarımı namazgan, hemsi Şahyan'ın. Sayın Eren'in için ayrı narsa da koydum. Kapı bomanlar açık demey, onu tatlı su da koymuşlar. Bağı bir kapışçınlar, ilanlar. İlanlar. Endi osne mandaq nima berelер saramadam endi cho'ng bo'lgandan keyin to'xtab turing nima so'zlagan bo'ldi Hocam sarada Zırak git pandın Teşekkür hoşnadanda siz hoşnamana biz yipkeytem hem bir siz yegi bop siz qaraysiz sallaga qani sizdan bir söz rahmet vallahi baxt olsun endi bu qizni maqtamaydigan maqtag'ini emas maqtamaydigan odam yo'q bu qizni bizning ko'chimizning bir guli bu qiz endi tartib jihatda olsun o'qish jihatda olsun shunchalik bir qizda endi bu olgan odamni shundoq baxtga deydiq biz ish qilib texnik endi mesela yaqin qo'shnaman har doim bilib turibmiz o'g'limizni shundoq bir qiz endi xudoyim ish qilib baxti ichirsin baxt bo'lsin valloh uning aqsini to'yisini to'ylab bo'lsin amin rahmat saramada rahmat endi ishki deydi ishkining ishki babushkisi açıq su yo'q bo'lgandan keyin chaqsan bersek to'sni yaxshi bo'ldi bo'lmish masu qoladi ilinglar qani sizlar ketdik rahmat men suhbatning mamsi bo'lmay nevramning jugash o'qishlarni kutirib mana sizlar datsning og'zi qarab Özünün bəxtini tapdı. Rəhmət şunçalik yaxşı tərbiyələyib bizə qızınlarını. Rəhmət sizlərə. Qızınları. Özümüzə nimqılı kətdi, kırpılı kətdi qızımız. Kendimiz emas qızım. Benim birinci nəvrlərimdən en çoğu birinci mənim toyum bu. Nəvr toyum. Xuday şükür. Шығып әш балаларымның саламатлығын берсін. Яны мәшлік жозларда отырған Құдайым несі қылсын. Яны яқшылықтарын көрдіғанға ата-аналары аман болсын. Бұл үйде әр вақыт қошалық болсын. Мәшәд отағаларымыз, анамыздың орылары үшінсін. Ян бір тойлыға, өш тойлыға аман. Етсін, амин. Yaşta öğretmenliğine ben kan sözüyüm koşuyla hem zaman bulayım elimizde yaşıyoruz. Rahmet amin. İlinglar çaylarını içinglar, soğuklarını kuyup koyunglar vallahi. İlinglar. Ne amayızlar koyunglar. İlinglar. Endiki söz ne? Benim bir tal. Dedim bu pensionuna yoldaşı turgun mu berey? Turgun. Kene? Bari yok dünyada bir tal deydi şunçelik. Endeme hürmet Allah'a. Şunçelik yapsı paravanlar olsun. Benim kayadığımız şikayet baktık olsun. Geleceğimiz atanlar olsun. Yapsı semelerde olsun. Vaga yerinde komut sınırlasın. Ama ola yaxşılıklar mı var? Rahmet turgun. Rahmet. Endi bu yoqqa kelaylik. Qudla tarafdan chiqib qizlarma. Bo'pti endi. Cho'ng aytsi. Ketdi. Oturup söz ayıramam. Ben endi Gullarning eng cho'ng uydagi eng cho'ngi men. Meni aqamda 5 bor, mana bu tanishtirib ketdi. 3 o'g'il, 3 qiz biz semiyada. Bir singlimiz Peromayka turdi, o'yinib qo'yan qiz turdi. Qolganimiz hamiz cho'ngishdi. Bir enimiz kelamay qoldi, u Toti qo'rg'on bir ishlarga ketdi. Ayoli alay qizi bo'shangan alay bexotir. Endi endimiz birinchidan men mushtaga rahmat deyman. Mushtaq tasxallarni yeyib bugun bizni mushtaq yaxshi qarshi olganlarga ming rahmat sizlarga. Chiqib dasxonlar taymashtaq yeyib tutsin, yeyib tutsin.
Nendemiz 2 yaşına yaxşılık keldik, 2 yaş çıkıp yaxşı tutup ketsin, bir nikahlık tutup ketsin ömrü mana. Ben ökünüş berip utadım, özüm dializ aldım, поэтому не всегда могу. И şu vaqtda otağım qarab sarım qildim, yaman nimchandi men. Gular dedim, yaxshi qizga, именно So'hrab balimiz 2 yil cho'ng bo'lgan balda, Nariman akamlar, Shamillar o'tib bizning mama apam baqqan. Men apamni qo'lida turdim, apam baqqan bolalar. Nevra. Birinchidan, ikkinchidan Nariman akamga Tamaradan rahmat etma. Ish balni qo'yni tiqib cho'ng qildilar. Shamilga rahmat etma. O'qitib 5 yil institutlarda o'qitdi. Ben So'hrab işi, ben özüm malum işletdim. Benim qo'limda maktabda o'siradi, etberek chiqadi. Ben bunu 9. klassdan chiqarib etgansa, o'qimaysa, sen ishni bilmaysa deb buni uchirish chiqarib etgan, uchirishni krasniy diplom bitirib, o'zi institutlarga tushib, mana shu platni o'qib, yuridическийni, o'zi военныйni, shu kafedralarni bitirib, o'zi ishlab, o'zi o'qib, ashta Shamil kishine yardım beredi, hem de adamgerçiligi cho'ng bal uchun, hem de issiq so'q bishitib o'tgan bal deyman da men, beradi deyapman. Поэтому men уверена, что So'hrab ashamish turib ketadi. Baxtli bo'ldi. Потому что sizga loyiq ular. Bunda chapdan qaraysa, bilsa, loyiq bolalar uchun bir-birini tushun, bir yig'izning so'zidan tushundi-da bir-birini. Shundoq yaxshi hamda 2 yosh ömürlük iş kol tutup ötkensin. Bizning balamızning işi oңай emas, военный, aqtağlar berip, haqni jutudu berip ishlavatdı mana 2 yil ishladi. Endi 30 kelgan öğlenmemse desek, oy, mamız qaytib ketdi, hozir emas deydi, keyingi yil deydi. İşte deb dedi ki, mening yo'lchim qarab o'tiramsa, o'qish ketmamsa, yalnız yan ketamsa deb başladı dedi. Потому что ben sizga подвордыңыз ғой. Ben подвордының kelini. Tonatыңыз bitan Gülperem Hize degenlerine kelini men. Borya degen balsı batı şunun ayalı men. Ignat, Emilian, Yılman degenler. Ne, aşlandı kelini. Yolçunu eti Borya ilim. Şu işte benim ben apış ketken çoğapanı da depirgide kanık bizge demeyle apış yaptı Ayşem'de. Даже esidi yok, Mart'ta da vatattı. Esimizde mi yok, işte apış geldi, çıkıp yolu uçuk bulsun ballarınki. Bəxtlik bulsun. Sanırlarını bəxtlik bulsun ballar. Bula bəxtlik hazır. İki tarafın atanları bak, mamları bak, yöleydiğen. Şunun için ben öyleymen ki hem nime bu ballarına yaşlarına yaxşılık buldu. Hemimizge şu yaxşılıkta oturuşka Xudayım nesip kılsın. Alametligimiz zor bulsun. Yaşlarının keleceğini gördüğünge, çoğun toylarını gördüğünge hem de neler çevir bir kışka Xudayım nesip kılsın. Hemimiz aman bulayım. Amin. Rahmet. Endi qo'shilib Quduqa. Давайте sizni tileklerimizni. Assalomu alaykum Qudla. Bugun mana yaxshigina aqsin kelib qoldi. Ishki bal endi ishki jutni o'rtgan qilyapman. Amin. Yaxshilar. Ishqidan de shularning kelajagini degandek zo'r qilsin Alloh. Undaq kelyapgan ariqlarni yer qilsin hamimizni. Endi o'sha uyni mana yaxshi qilyapti-ku. Xudoyim bir amaç olsun. Harimallah mana endi umid qilyapti-ku, shu chavirni qo'lini suvishsa deb. Alloh shunaq bo'lsin. Shu kunga yetkazsin. Şunun için hepimiz aman bulan değil, desteğimiz kem, gözümüz, fiilimiz kem olsun. Bu da hem çıkıp amaçlık olsun. Rahmet, etkin oluşacaktır. Hem de meyede Kudla bak, Madina'nınki akıllarının ayarları. Ya Abşakan da öyünün nimsi o. Ben de defterini atışlayacağım, bu yapım sıcak. Deyin sözleydim. Hani bak maksud defterinin bazı. Assalamu alaikum Qudalar. Kelgen kadınlarına gül bitsin. Endi buna biz Baktiyar Qudalarımız Ercik Tuşqa jurtu болады. Сол biz jurtumuz, Qayın jurtu. Qayın jurtu. Bir jurt nağaş jurtu, bir jurt deydi. Bizler Қазақта сөйтіп Сол Baktiyar Qudalarımızın bir jurtumuz. Біздің қызымыз енді екі елдің тәрбиесін сіңіріп өскен қыз. Екі жақтан бірдей тәрбие көрген. Сіздер мен түсініп отырған шығарсыздар ма? Biz иностранкалар, Madinaşkimiz. Семья Endi men go bilindi meni, Madina'nı bildim. Осыдан 26 жыл бұрын
Мәдина артынан біз қойып қоямыз. Құдағайлар тура осы жерде отырғанбыз. Ол кезде атамыз бар. Ол кезде құда жас. Адам бар дейді. Сондай өмірді өте шықты. Өмірге келді, оқытты, жеткізді. Мен бажам өте байсалды, инабатты адам. Аузына шаржағы көріп тұрады. Бір көмек сұрап үлгермейсің, өзі біздің үйде жүр. Сондай адам. Біздің айкөшімізде сондай деп ойлаймын. Енді сіздерге тілейтінім, бізде қазақта айтады, қыз барған жер бақытты етем деп барады. Бақытты боламын дейміз, бақыт сол елді, бақытты қылып ұрпағын таратамын. Сол сізге жұғысты болсын, тастай батып судай сіңіп кетсін қызымыз. Бәріңіз сыйлап, қадірлеп, бізді жеретке қарамай, біздің қызымыз деген жаман ат айтпайын, сізден тек қана жақсылық естіп жүрейін. Сізден тілейтінімден жүз адамдар екенсіздер. Қызымыз жаман жерге барып жатырған деп ойлап отырмын. Қолымыз өсті, айбөшіміз. Мына жақта не деп айтамын? Мына жақта енді елдер волнуется, қайда барып білмейді ғой. Енді өздеріңізді көріп, жүрегіңіз орнына түсіп жатыр. Үлкен әжелері бар екен, үлкен әженің қолында өскен күйеу болады, жаман болмайды деп ойлаймын. Мен айтып жатырған самған балаға сана берсін, ақыл берсін. Біз көмектескіміз келсе дейді, олардың аулақ жүргіміз керек. Ол жастарға. Олар өздерінің күндерін көреді. Енді не деп айтады? Мына ата-анасына бақытты қыздардың жолы болсын. Алаңдамаңдар. Олардың көрдіңдер, көңілдерің орнына түскен шығар енді. Мәдина. Өзінде сондай қыз болғасын кезінде. Осы үйге тур өсіп келгесің сен. Қызың жолы болсын, барған жері бақытты болсын. Жаман сөзін естімеген қызымыздың. Тек қана жақсылығын естейік. Енді солай болады деп ойлаймыз біз. Енді сіздер ауырмаңыздар, сырқамаңыздар, тойымыз әлі жалғасады деп ойлаймын. Рахмет. Аман болайық. Рахмет. Білен, Ғалия екеуіңе қос болсын. Ғалия, давай, екеуің енді. Тілектеріңді айтыңдар, Ғалияның жолы. Құрметті Құда Жекжат, бүгін келген адамдарыңызға гүл бітсін, нұр бітсін. Бағана көп тілектер айтылған, соның бәрін Алла Тағала құлағына шалынсын, Алла жар болсын екі жастарға. Бағана Мақсұтаға айтып отыр ғой, жаңа осы 26 жыл бұрын біз осы үйге келгенбіз. Артынан қуып, Бақтияр біздің қызымызды алып қашқан тоже, күйеу баламыз. Біз келгенбіз осы үйге, осы шаңыраққа, ол кездерде марқұм құда бар. Оля тәте алдынан жүгіріп шықты. Ой, сен біздің қызсың ғой деп жүгіріп кеп, кел кір, мен осы ауылдың қызы болған соң. Осындай болған бізде де оқиға. Енді одан бері 26 жыл өтті, оказывается. Қалай тез сіміріп өтіп баратыр уақыт. Ол кездер біз жап-жаспыз. Қазір ойлайсың, қандай тез екен. Біздің қызымыз Айша қолымызда өскен, осы көз алдымызда тек жерден шыққан, көріп отырсыздар. Екі жұрттың семья интернационал болған соң. Бізде үлкен семьямыз, негізінен нағашы жұрт, ол бала үлкен семья, 6 ұл 4 қызбыз. Бүгін 4 келін жүрміз. Біздің жігіттер бәрі жұмыста, неден болған соң бәрі қызмет болып істейді. Жұмыста келемады, кешірім сұрап жатыр. Бізде де Чон ағамыз Тайыр, мен жігітім Тайыр. Сізбен Чон? Чон болды. Үлкен Тайыр. Қазір қарап отырмын, ұқсастарымыз көп екен. Өзімізге лайықты құда екенсіздер. Құдалығымыз 1000 жылдық болсын, күйеу 100 жылдық болсын. Біздің қыз енді барған жерде тастай батып судай сынсын, бақытты қылады, мен білем Айшаны. Ол тырысады. Үлкен кісілердің қолында өскен қыз, ол деген өте тәрбиелі болады. Тек жерден шыққан қыз. Соны 150-200% гарантия берем біздің қызға. Қыздарымыз бәрі жақсы, күшті. Кішкентайынан туғаннан бері бәрін көріп отырмыз, қарап отырмыз. Сіздердің енді келген қадамдарыңызға нұр бітсін, гүл бітсін, аман болыңыздар. Не айтайын? Бәріміз аман болайық, ауырмайық, сырқамайық. Сіздерде ұрсайық деп едік, ұрсамадық, қызымызды алып қашайық. Негізінде қолдамыз жатайық дегенбіз, ұрсамаймыз. Енді қазір ұрсатын заманда емес. Кімге кеп ұрсып едік, біздің қызымызды алып қашып едік, не отырсыздар?
Сол сияқты екі жас самое главное бақытты болсын. Екі жағы сыйлап жүрсін. Аман болсын, бақытты болсын екі жас. Құдаларымыз жылдар, күйе бала 100 жыл. Төрдегі отырған болсын, басқа айтатын сен. Сөйлемей өзім білесіз, бірақ та айтыстарым енді. Самый компания, самый боевик. Біздің үшінші келін. Почувствовал самое главное. Үшінші келініміз. Давай, бір Құрметті құдалар, келген қадамдарыңыз құтты болсын, құдалығымыз 1000 жылдық болсын. Мәдина біздің енді ең үлкен емес, екінші қайын сіңіліміз. Қысық өзі, қазір жас болып тұр просто. Сола секреттерін айта беріңіз. Бұлай мінезі, кішкене рахаңыздар. Шутка ғой, жақсы құдағиларымыз. Енді қызымызды үкідей ғып беріп атырмыз, бізде сондай сөз бар қазақтарда, үкідей ғып. Соны жүн қылмай, әдемілеп, үкідей ұстаңыздар. Өзі қызымыз деген сызылып тұр. Әлі бізге кішкентай сияқты енді. Кеше Айгоша күйеуге тиді десе бәріміз өзіміздің қартайғанымызды білмей қаптық. Оказывается, пара екен, балалар өсіп жатыр, бақытты болсын екі жас енді. Өстіп, тек қана тойда араласып жүре берейік. Сол аман болыңыздар. Тойға ұласа берсін. Айман деген келін бұл. Ашыл бізге енді бұла құдашала ғой, құдала. Бұл кезігі ғой. Мәдинан 4-ші ағасының қызы. Қызым. Қызы десін. Әнді кішкінен пауза. Құдыла әдімге кішкені қойы тәлдейді. Кішкінен қойы басын. Да, женские дела. Небольшой антракт. Может, курить в этом. Да, мужчины могут на антракт. У нас даже не пьющие здесь. Ой, это хорошо. Не надо. Не надо. Я здесь. Табуретка керек. Табуретка қойдым. Әсия қойып. Мана. Оны ең бірін қойайын. Меняться или как? Я чықпасам мен. Çıkmayalım мәмеге отырайын. Çıkmayalım мәмеге отырайын. Üstüge deydi. Ekilip. Потом да. Мұны мындақ қойсы ян бірін патыр. Патуды мәйек әкірің біріне мана. Рядышком. Да. Лишь бы женщины. Төпілеп қойы өрің баланы ешік мәйік. Қойы өрің лады. Ештің баны. Ой. Әш кәмпетіңізді мәйек қойы етейін. Мұны жүп болып тұрыласын. Жүп болып тұрыласын. Atmay kaldı mı? Nичего, tutturmaz baldı bu. Ana, koymamdan kep kaldı burada.
Adetlerimiz boyunca Doğumdan kelip atkan bu adetlerimizden biri. Onu bugün İslam oyunlarına kadar biz kirgen ekilgan biraz etmeçiliğimiz var ki şunu kabul kılanlar. Rahmet. Bu quruq rahmet tazım bilen yüzü açkan çay bu. Keyinki yana o nemine ki mesela hazırlıkta yazdığını yezişe başka kılasanlar özanlar on oldu. Rahmet. Onu sizge. Oy rahmet. Sizge. Bana işki babuşka. Rahmet. Ben bir beşi baştan çırar bulsa ayak çırar bulsa rahmet. Hani babuşkalar dugan kıtasanlar. Amin. Amin. Соны переживать кылып, кандай кылмай biz чоң болгон менен кичине биялен билмейбиз экенде, эмди хап болмай ушунга узалай. Дегендек. Болмай қалды енді жырақ енді келіп отқан өзіңіз біз ғана Emre'ye bak. Emre'ye bak. Где карман? Почему карман? Еп қалса, все-таки құдағи, оттуда же. Ой. Vallahi onu tümse çataklayın. Kadesler bir tileklerden var. Послушаем. Qani qudlar tiladim bo'lsin. Nimdaymiz amdi. Yana assalomu alaykum. Ben şu Құдаларники двойняшки desem buldum. Beni оқыштырдым. Nimdaymiz? Mening tilakim şu. Ishqi quda inoq bo'lib ketsin. Birinchidan balalarga aqidni bersin, insofni bersin. Bizning balalarimiz baxtli bo'lsa, bizga hech kim kerak emas. Самое главное, ishqisi bir turib, şu iqchilikni tat o'tkazsa bo'ldi. Hamda bu balamiz действительно jiroq keldi. Qizimiz mana kichikka, hamda biz jiroq bo'lsin ko'rdik. Çıkıp boş balanıki sağlam salametlik mesela bizge mesela utağalara salametliğini berip boş toygacha Kudayım dursa aman bulun toylarda oturgan nesip son neverlerini çevre köreyli şu sığını benim hem de bu perişat kılayım ben küçük edip küçük emez уже 50 yaş kıratmız biz 60 yaş kıratmız özümüzde küçükten oynayımız kendi şöyle için bizden bak küçüğümüzde biz ulaş toylarda tulaylı Kudlar bile bilirsen katarkense benim çoğun kızım kudlar Самое главное, bizge şu işki kutu, şu innak bitketse, vallahi biz qarab ömür sürdük. Onun için bizning salomatligimiz bo'lsin. Ben o'ylayman, şu to'yga chiqib omon bo'laylik. Xudoy ursa, men kichkina kunlar isib, ana buna qilsa, bola o'zlarini o'qitib qilaversin. Ishlarni berib degandek. Sizlar omon bo'lib, biz omon bo'laylik, shu mashat o'taqanlar. To'ygacha ko'rishgacha omon bo'laylik. Hamda bolalarnikini yuzini ichitaylik. Ular bitib ketdi. Ishlarni qilaversin ular. Öyle yani.
Рахмет. Құдағым бұрын дейме демді? Дейді? Сіздің болсын. Не болды şu? Командир var değil. Bizden direkt. Sözlerine rahmet. Yaxshi tilaklar aytib o'tadi. Құдаласқан күні мүбәрәк болсын. Ең айтқан тілектерін әмісі қосылмай, балаларымыз бақытты болсын. Көз ішін көрсетмесін. Biz ötkende çocuğda yugu bağanda itkandı edip, endi bu işki balın ki otaqlı olub getirgan Ayşem'nin kolda birinciden. İkisi yanğıl uyaq ketidi. Үйіне үй qılıb, çıqıb yol iştin kəyikçe ısığını etip, үйіне ışığını yandıb oturduğan bolsa, yaxşı ayılların bolğan boluş gerek. O ballarını balıb ketip, yana otaqlı olub getirganға birinci səbəbkar bolğan Madina Gulnara işkinlar. İçki yaxının anısı, балаларыныкынан шығып, яқта өзара бәрбірін қанақ болсы болды ғой. Оған ұшақ чекнемлеріне сіләк әкемей, сіләк көз ішін көсетмей, тек қана яқшылығын көсетсін, яқшылығын етсін, қанақ болса. Біздің бұл кенжетай сыңлымыз, ем етвасында Айшем деген югаш, жұмшақ қызды әсілер, біздің кенжетай қызымыз өзі байы Oğuldaki kıgan imsidama Şamil çıkısından tutkan üye, kıgan okutuyu köldüğün bolsaňlar, bularning işi yetken adamlarning azın biri, onun biri okutanı kıldı. Çıkıp çıksa, şuna yaraştan kıgan okutuma çıksa bir ışık kıldı. Musla okşaş, yaxşı ayıldın bolsun, bäxtlik bolsun. Deymiz, çıkıp kutlanmamızlık bolsun. Her daim destek olsak yaxşılık deyilsin. Bir-birimizni köйген yerden çayıp salmamızı berip, hürmetlep. Koylarıqcan hiç qaysımızın ornu düşmüşsün. Bizniki, ben belki Şamil bizning ham de ko'l bo'ldi-ku, ko'l demamiz, inimiz deymiz. Kilami de o'zinglarning sizlar operatsiya bo'lgan keyin. Ayshonga men mana Tamaradanda Nariman akamga ko'p rahmat deyman. Shunchalik ash bolalarning ақ yo'li не bo'lib, balamizni mana o'sha возраст уже uylangan vaqt bo'lib qoldi, shuning uchun cho'ng qilib, mana shu kelguncha shu kunlarga yetkazdi mana. Nariman akamga Tamaradanga rahmat deyman. Shamilga rahmat. Kilamda amal yo'q, yig'lab qoldi yas. Men boratdim der. Amal yo'q, ma'lmaydi, o'tiramaydi. Yaxshi. To'ygacha Xudoy bilsa, yaxshi bo'ldi, voy. Aytgansiz. Слово скажете. Он большой. Конечно, я хочу поблагодарить в первую очередь Мадина тебе и Бахтияру за дочку, за то, что вырастили вы ее. Спасибо вам, низкий поклон. И что пожелать в жизни молодым? Вот у меня сын женился 3 года, как 4. Вот у них отношения себе с женой очень хорошие. Почему? Потому что мы их Кутлаблян почти каждый день как друзья разговариваем, живем вот так. Самое главное это воспитание наших детей, чтобы они были счастливы. Это вот между нами Кудалаблян отношения. Вот как у нас прекрасные отношения, так и они будут жить. Она дочка наша, все как. Так что я что хочу пожелать, чтобы с Гульнаркой вы похожи, честно, характерами похожи оба. Копия, я вот замечаю, может Аллах Всевышний нас к этому и ведет. Все они все-таки танжай девчонки. Например, Бахтияр тоже, Юаш, я по ему смотрю, он точно такой же, как Шамиль. Тоже слушается супруги. Да. Слушается также и Шамиль, слушается. Так что я что хочу вам пожелать, чтобы вы, у вас отношения были очень прекрасные. А всем сидящим здесь здоровья, счастья. Hani sizni birinchi köyde okudu da sizga ko'rinyapsizlar. Endi baribir yurakdan tegdi bag'im inchilik. Shu aytgan tilaklar o'rindalsin. Amin.
Құдалар сілерге күйеуіңнен барек болсын. Шындық яқшы бала. Өкім етқан, азырым етсам ете берме. Тәрбиесі яқшы, атанысы яқшы, мамылар болыр, шындақ яқшы қарлар. Дейміз әмде, құдалар мұңжылық қылыңға, өмлігіңға өшімсін. Амин. Балалағы бірнекалық болып өткетсін. Мәшәд отаған әмміңлаға тән саламеттік тілейме, тойғычы аман. Ой, рахмет. Әнде кішкіні ертіп қалдыңлама, мұны біздің балаларның дадысы бір сөз етіп әтсін. Азкен аға бабушка естімейтмеді ғыдайма? Не будете? Не хотите? Ну ладно. Пусть тогда наш дедушка что-нибудь скажет. Дейміз әнде, әбет шуда яқшы сөзлер етіліп атыды, мына құдылар. Кітапыға қошылған сияқты сөздер етті. Шәмімісі тіләкleri заң құлығы етіп орындалсын. Әміздің тілайдығына şu ішкі балы бәқті болсын. Армаларға етсін ұшқып. Игіз елерін көрінсін. Қызымыз әнде әмісі мақтап атыдығанда, мақтықычылық қыз. Biz bundan vay aşamda çoğunda da Семейный доктор. Abimiz olsa hoş olup giderdi. Aşam da ağzını taşlamadı abimiz. Çaktık olsun 2 yaş. Hem Allah oyduysa toyla olsun, kurdular mınızcılık olaydı. Hem Allah'a tan selametlik dileyme. Şöyle otağılara. Mesela toylar uçuruşaydı. Koda gelen yaptı çıkıp yakışıp etsin. Keyin toylarda keler çıkıp. Hemisiga yaxshilik tilaymiz. Hammalarga tan salomat, shu avrislardan aman inson bo'lib, keyingi shu to'ylarga mustaq keng dasturxonlarda mustaq o'tiraylik. Oldu vaqtida yoshlanib, tayyor qilib, qiziqni keyin so'z Golden tuda. Nipçuk. Да. Дома баня. Тоже казашка. Оттуда привезли ее, ездили. Так что мы... Gerçekten benim bir acaba. Buraya geldi, vay oldular. Bir çıkıp dolanıp dedi. Aşağıda kızı yürüten. Siz durdu azı. Kalak o kalak. Bizim o tamam Cartı degen ev var ama çok soğukta tutar. Böyle kaynısı bulaşmasın falan. Benim cartı üstünde sarttı hep koyalım. Onu da sen bağırın koy. Hazır yaşlıyım.
Силонга, давайте что сам. Açık biri. Açık biri. Oh. Иду я. Той туралы açık предложение болады. Той тоғырлық, қандақ келішіміз, немдеріміз, қайуақта. Мәдина сұрап отыр. Акам, позовите. Бақтияр. Әмін сұхбат байланышып, біз қачан десе ол балға келерге. Шуақты болды да, yazlık ben çok mu yemeği Может, февраль, без февраля кредитimiz. Yanvarda desin, yanvarda. Подожди. Мадина, это Бахтияр. Насчет свадьбы, туда-сюда. Вы между собой, мы между собой, да, между собой, мы здесь Куда келшіп тойының қайвақта келіп балар Үшін біз бишімізді алып, азыр мадақ қайтмеді. Үшін дұрыс түсін олар. Телефон бағады, бұрынғы заманда жырақ елмағынан, alo қылып. Қанақ келісі, біз Мы за любой кипиш. Өзі қанақ келшіді о? Может, вы заранее готовились, но вы наверное, алдын сөйлештік қой, болған ішінде ұштақ боқалды. Бәрібір таялық қыш керек. Бәтші мұны қуатыр. Азыр балла кәткен кен аяқ беріп, шетін, во-первых, шетін қанақ отпусқа. Соң қарап, балла мадақ даватыды. Отпусқа мадақ бала вақты рұқсат болады деп, келішкіна келістер. Шыны үшін ашы маңыдыке ашақ кеттіге дегеніміз шо бонсы нұқып аштақ келіміз дегенде аштақ өзіне жүйтер дегенде мәсләттің мақылды. Ашақ барып келдім. Көғыл ұяды болса, қыз ұяды қамайдығанды деп екіншісін тұрды. Аштақ деп қандыке әнді оның үшін алдырмаш керек. Әнді апқашқанды кен, значит, уже кетуді ояққа, дұрыс ма? Кетуді үшін үшін маштақ мақылдап, бүгін сілер тоғылған. Апамныңки чоң бұл, апам дегенде 89-ғы кеткен адам мен. 50 жылық дейіні бұл мен, апамның кәндін өксінісінде тәпке отқан мен. Әнді бір қазан қайнатмай, бұл ұндағы чоң қой, андақында қымайын. Бұныңға алдырапса, ешкім жоқ. Алла ашақ беріп қамайса, орғысты басы. Орғысы, мадақ өй алды оқымайын, мадақ тұру атымыз, мадақ деген кен шығып барып сөйлейді бар, мадақ айлаған, айлақ тоқсам, айлақ тоқсам, беріслерден сұрайды бұл. Қоғылқы мадақ ішемесі ташлапты кетірған. Орғысы басы, нұқпасын адымы қызымызмы оқуаты тұр. Бірінімізіне бітәді, мұны жылы ішкінші оқышқы түшкен, ішкі жыл оқыш керек, ярмы жыл түк өтті. Yazdıkça hadi bir jıl tuttuk ya, keyin bir jıl boz birdim bu bitiribasılar da başlap kelishgan. O'qiyotgan qiz, o'qitish kerak endi. Misolga 8 yil o'qitdi mana. Misolga siz endi sizlarga o'qib bo'lgan endi sizlarning qizinglar bo'ldi, sizlarga yaxshi. Unda bo'lib qolsin. Bu hech bir yig'inchilik ko'rmaysiz. Ana samochida deychivetlar. Ya sama учится, ularni Aygulni desam, ya o'qitimiz qizni ashtaqdi, u o'qiydi. Hozir dokumentlarni jo'ndash kerak. Men so'rganda перевод qiyin bo'ldi-ku, birdan deydi. Uni qilib baqsin. Ana adlarni ma'isli ma'sa
bu tarafını görelim. Bu periyot resmi olsa bunu göremiz. Әйтеуір беріп, оның сипасы дұрыс болсын деп қалса, кейін уже бір кәп болған. Hazır okutkan ординатура переводит қылған болды, переводит қылғанда hazır жаңлар білсіләміз везде. Она общая медицина закончила. Я понял, это ординатура. По-русски учится, был ішкі жол оқыш керек, что была педиатром детским. Да, ординатура называется. Да. Оны можно перевести. Бірлігініміз шоу оқышын ташылап қызметінанға. Нет. Она на красную, мектептің Иначе у нее диплом будет вообще не действительный. Очень білікті. 7-8 лет проучиться, потом диплом выкинуть. Ты что это? Семья, бәрін семьяға Сәкімгі Өзіні чені. Народный емес оқысын тасылайды. Искать все, куда можно. Я знаю, как это делается. Только, ну, то же самое же. Ренатная тоже точно так же было. Она в Савминовской поликлинике проходила. Там отметка баланса курс ездит 5 раз, но он только всегда пошлял. Там дүйөзір ұяқты, мен әді сұғой, арашардық, ұяқты ұяқландым. Şu anda Ақтаудың филиалы бағын, Это в любом медицинском